Suratul Infitar. Tafsiru Suratul Infitar, Makkiya. Suratul Infitar tafsiri, a ke a yan xa faren kamma Makka, wa hiya 19 aya. Ayanu 19 wa ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalimanu naxati hurufunu 19. Idha sama'u infatarat. Idha sama'u, biranbe kammun ŋa, infatarati, a ga na boxe. Al infitaru wal inshiqaqu, i su wa ni baane. Biranbe kammun ga na boxe ti duna karen ŋa. Wa idhal kawakibu intatharat. Biranbe sanun ŋa, intatharati, i xa ga na sanqi kammu ke di, wori na hantaxiya i haqqatin kiɲe, i datti ɲame, noron do xurayen bagiya. Wa idhal biharu fujjirat. Biranbe fanŋun ŋa fujjirati, i ga di su boxo, na ɲiɲen kara, jincu nan kawo ma mayi, xolencu nan kawo ma mayi, fanŋencu nan kawo ma mayi, na ɲa jinŋura baane. Jinun na lege nan kumi na ɲa yinben ŋa. Wa idhal quburu bu'thirat. Allah subhanahu wa ta'ala ti bire ke be buli honu. Al qabru, ken ni kumme be ga soxe na furun ladi. Ɲiɲe ɲa nda sumara, biranbe i ga da furun kummun ŋulli. Ku benu ga i furun kummun noxondi, ken ga ni sere karinto ku benu furun ŋa di. A su ga bire na ɲa biranten ŋa. Alimati nafsun ma qaddamat wa akharat. Yonkin tu i ken kota de. Fo be an ga da kanda, fo be an ga da lelandi. An ga da fo be wara kaane, an ga da fo be wara falle. An ga da fo be ɲa ɲan pakkatin kaane, an ga lele fo be ɲaana. An ga da fo be ɲa wuyin pana, a da an ga da fo be ɲa wuyin lagarun ŋa. An da sutu de, an golli hano. Gillan ga balahi, an ga da gollin do sofen joppo himbe nuyi. Nan daga wara ma kallen ga lagada. A su wa me kamma. An ɲimme tuwaxu ŋa ra sudi. Walla na wutu gellan ga tuubi. Lanna tawba tazubbu ma qabla. Sere be ga ɲi digandi, ga ɲi seytaane maxa. An ga tuubi. Tuubu ŋa da wutu noxu be. Nan daga wara ma kallen ga lagada. An ɲimme da tu an ga da hoho ko, an ga da foho ɲa. Ya ayyuhal insan. Allah ti, hadama renme, surtout siran kahiri. Ma gharraka bi rabbikal karim. Mani ga banen dan ke marsa. Nan nene tan kaman ŋa, al karimi, tunka sire ke, tunka dere ke, hadama renme. Mani nda waran ken kaane manga sagono na Allah kuta. Mani nda nene ti Allah, na marsa ti Allah. Allah ga ni tunka be. Ko be maxa saga yanga kutana de. Allah ga ni tunka be. Nanti innahu ghafurur rahim. Xafarinda na ɲani, hinna na ɲani, yanpana xoore ɲani. Ken na maxa komen marsa, an ga nene ne, an ga du jambana na Allah kuta de. Mani nda marsa ti Allah. Mani nda komen cakondi Allah i na kuta. Alladhi khalaqak. I na do Allah be ga da an taga de. Fasawwaka fa'adalak. Wori, Allah tananu ga kube no ga yi batta, gelli sollondo yittundo, biranto, tage honundi. Kun xa na maxa daga i simma, i Yalla no kuwani. Kamanen ti inta do xa Allah garanto be xa ga di, xa menu tage honu. Xa ga di sigindi duda Allah sigira xe. Kumpe de, alladhi khalaqaka. Allah be ga da an taga. Wa lam taku shay'a. An ma ɲi hohoy. Kunta ma'duman, an ɲi koyinte yi, an ma konte, an ma jaate, an ma jiste. Allah ri nan taga, a ma bogu fohoy. Fasawwaka, Allah da ɲerondi. A da ɲerondi, nan suhunu ɲerondi, na kittu ɲerondi, na tanu ɲerondi. Fa'adalaka, Allah ri nan telenŋondi. Ɲeroye, a do telenŋoyen ta baana. Ɲeroye ni taswiyati li jawarihi. No suhunu cu ɲokkondi. Xa Allah ga ti fa'adalaka, a ma n jimindi, xo daba, tanu naxati, an kittunda an tanun cugu ɲiɲen ŋa, an ga kurumunu, Allah da n telenŋondi a nan cigindan xaren ŋa. I na do ken ŋa Allah, i mani nda n ken nene na ŋaran kaane manga ken ŋa Allah soxini. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Sawura hohodi, giya hohodi, kebe ga da Allah xanu wa ni de. Rakkabaka, a da n cetundi. At-tarkib, Allah na montene na ɲa tage ho be ga linŋa Allah da. A nan cewra giya saxa ŋa, nan taga yen monte na ɲa foyi kama kusiki tandumen xotti ɲaxe. Moxo be ga gemma Allah ya da n cetundi ken kamma. Nan coyi tage ho ŋa, na tage hon bonondi, nan ta deppenni, a gillenni, a barakatenni, a misanenni, a ŋariɲaŋenni. Hadisul qudusi nda ku bangando da de. Sere maxa ho ko Allah tage honda de. Allah subhanahu wa ta'ala da su konte na ho ko di ke Allah da. A ti manni hadamaren mungi torono, manni ni hadamaren mungi kana, Mani ni hadamaren mungi bonondini. Wori wo hoko ni tage honona. Tage ho, i na hoko hankenda, Alla ti ke a na fanken ŋurundini. I na hoko mullenda, an na hoko tawayenda, an na hoko ŋari ɲaŋoyen ko. I ke Alla, an ga da hoho ŋari moxo be, Allahu Taala ti a liŋi ke Alla da kundu ɲa. An ga da ɲimme ɲi moxo be, ke ɲa na an ga na n taga ye ɲilla, kallen da ɲamma tubi Alla wallo no jahannama noxon di. Wora Alla ga da n taga na ɲa moxo ke be, kamanen ti i na mulla kundu ɲa. An ɲaxen ko tanan be yanken da ga nta bana, ken xa liŋi da kundu ɲa. Donc, i ni liŋu ɲa ɲaana. An ga na ti Alla ga da n ke ɲa moxo be, a ma n ximantu, an da n taga ye ɲilla. Ken ɲa nda, moxo su ga hadamaren men taga ye ɲillana, lojuru mari na ken moxo sababu su. An ga na kara di an kalla, Alla kutana di, Alla ga ma yanpa maxa, na lono jahannama di ya de. Na somen coxo, na finandi, na digiɲan coxo, na tengen coxo, na kumun kara, na kankanbaron kara, mari ke su ni taghyiru khalqillahi. Na purdillo du, na du dumbundi, na du finandi, na du opéré, giya be ga ŋa, ken giya ma ɲa, i na opération caxa ŋa, na giya tanara ŋa, i na giya du ŋara ŋure, an ga giya be. I na opéré na bul xoro kumu, dunan xannana o santé xoro, i gi i opéré ni sanse. Ke kunduni, an ŋona kara da ma tubi. Allahu Taala na ɲanga xatana. Wori, kamanen di i ga hoho munda moxo be, i da ɲa kundu ɲa yi. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Giya hoho di, ke be ga liŋi ke Alla da, i da n sato de kundu ɲa. An ga da duɲi moxo be Alla da, an xanu kundu ɲa. An ga da hotana wari moxo be, ken moxo a liŋi Alla da. Maxa bonondi, maxa sabate, maxa soye. An ɲimme moxo ɲagani, tanan moxo ɲagani, maxa ti manganda yilla. Ayi. Ken ɲa hallan na ɲalla dangani koma bure. كلا بل تكذبون بالدين. Alla ti fenta kundunŋa, ayi de, tukadhibuna biddin. I garandindini ti tuganden kota yi, kama tadinu tudan. Ko an ga tambo londini, i ga n tugana. Nanti kallen palle wundu en ta ɲaana. Korosinden go ɲaana, tuganden go ɲaana, i da kiya ɲa gare yi. وإن عليكم لحافظين. Allah subhanahu wa ta'ala ti, tangandano ŋa xa yi de, malakiyanu filli wa daga batte, i ga me soxina xa yi, bane ŋa n tayendi, bane ŋa n nogendi, i ga xa gollun sahane, yaktubuna a'malahum. Allah subhanahu wa ta'ala ti, na liti harfu tawkidi, wa inna alaykum lahafizin. Malakiyan tangandano ŋa daga batte, i ga xa tangana, na xa korosi, humbe ganta xa wa na xa kita, xa terenden do, ŋa na xa kiɲa kundin giranoyi, musiban xane, ma musiba keri waran kamma, anta xa wa nan kita Allah ra kotondi. Malakiyanu ŋa xa da xa batte, i ga xa korosini, i ga xa kisini kunŋa. Ho be ga dan kita kun maxa ken gira lay, a ɲimme gollen dan jefen xa, ken xasu sahante ɲani maxa de. كراما كاتبين. I darun ni sahandano ɲani. Xa sefon daga gollun dangani. يعلمون ما تفعلون. I wa hoho su tunu, hoho xa ga ɲaana. An go da ɲa. An go da ɲa ken bane malakiyanu ŋa to, i nta mungunu, i nta haratini, i nta wancunu. إن الأبرار لفي نعيم. Allah battana xoro, kun ŋa nemandi kenne aljanna yi. Allah gando ko hu battano ŋa. وإن الفجار لفي جحيم. Allah ti an da kutana xoro ŋa ri fajir kenne kutana. Al fujjar ismul balagha. Allah kutana xoro golli buri ɲaŋana xoro. Kun xa wa jahima yimbendi. يصلونها يوم الدين. I wa rono jahannama ke di, an na ti wa buyina di, kan kota yawma dini. Tuganden kota, golle ɲaŋanon tugande ŋa na i kinniya kota be, kundo gollu be ga kiɲeno. Ken golle tugande ɲaana jahima yimbe ɲa yi. وما هم عنها بغائبين. I ma ɲa mankano ya di. Ghaib, na ɲi jahannama dunken ŋo jahannama di. Hanna haqqati yogo ɲa, an buganta jahannama noxon di. Hari yaxe te xeda muɲe. Allah subhanahu wa ta'ala ti ayi de. I nta yoxamunu bakka jahannama di hari wuccune. Na ɲi jahannama yangan xatanti kamma. وما أدراك ما يوم الدين. Allah wa annabi ɲimmen tirindini, mandan tuyindi. Mandan tuyindi, mani ni tuganden kota, tugande ke kota ni mani kota ndambey, a moxonun ni mani. Gelle an ga ma ɲi ga tu Muhammadu, o na moxon ɲogo konanda. ثم ما أدراك ما يوم الدين. Sage mandan tuyindi, mani ni tugande ke kota yi. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. Allah ti kenni kota ya moxon kuto ɲa fay ke de, a do dunanta bana. kota ni, la tamliku nafsun, yonki su ra nta marandini funu yonkin da, hari buccinne, Alla nta tora bakka yimmen di, Alla nta naharo na yi. والأمر يومئذ لله. Hincu su, ɲamarun cu su, ken na Alla baane a dangani ken kota ko bongana menya Alla jondi finna Alla baane kitte ɲa di, subhanahu wa ta'ala.